Azul, aql-aɣ nuɣal-d, nuɣal-d, teḍra-d une déconnexion, nesɛa un petit problème, ilaq ad t-nrégli deg ussan-agi d-iteddun, mazal ur nessaweḍ ara ad t-nrégli, mais ad t-nrégli, ma yebɣa Rebbi, surfut-aɣ kan, teḍra-d une déconnexion complète, donc ur nessaweḍ ara ad tt-nrelansi, ɣef wayakini, aql-aɣ nuɣal-d, bac ad nkemmel lexbarat d acu i fi nebɣa ad d-nawi. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, nettawi-d, nessaweḍ-d ar le sujet n Ɛenṭer Yeḥya, donc nessaweḍ-d ar le sujet n Ɛenṭer Yeḥya, anda yella déclaration-ines yemxalafen, yettbegginen-d am wakken dɣa yebɣa imahat, ur tt-id-yenni ara, il a démenti, et cetera. Mais les déclarations-ines n'excluent pas le fait, azekka ad yuɣal imahat d aselway n la FAF, ma yessaweḍ ad votin fell-as, ma ymobilizi lɣaci ɣur-s. Voilà, donc tagi nebɣa ad d-nawi fell-as. Tura ad nuɣal ɣer kra isallen sya u sya. Tamezwarut, ma tessnem Mass Muḥemmed Lɛezzuni, mi qqaren zik ccurṭi lmexfi, neɣ le policier invisible, yewweḍ-n leɛfu Rebbi ass-akini, 83 iseggasen di leɛmer-is, yexdem di ṛṛadyu, yexdem di tilivizyu, u netta d apulisi, yexdem, donc, yexdem i la DGSN, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d acu ad d-nini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Lɛezzuni yettwassen di la radio, di tilivizyu, yeqdec surtout contre les accidents, yesskanay-d amek le code de la route rekḍen-t kra n wid inehharen, donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Deg isallen yellan, ad nuɣal quand même ar kra isallen yessefraḥen. Di taddart n Hindu, ffɣent-d ttṣawṛa akini, taddart n Hindu di tama Iɛeẓẓugen, anda i d-rran tiliwa. Rran-d tiliwa, les fontaines publiques. C'est très important, les fontaines publiques am tejmaɛt, les fontaines publiques am tejmaɛt i tulawin. U diɣenni d amkan win d-iɛeddan mu d-yufa ara, mu yezdiɣ ara i taddart, iɛedda-d d amsebrid neɣ ad yaf di les fontaines publiques-agi, ad yaf ad isew aman bla ma yesṭebṭeb ar yexxamen neɣ bac ad as-id-fken aman. Donc, voilà, taddart n Hindu i d-yerran les fontaines publiques, amer d lebɣi tudrin merra ad xedment les fontaines publiques akini, anda ad tessen yimdanen, u diɣenni ad ttagmen yimdanen dinna, ma yella xuṣṣen deg waman i ikeččmen s ṛṛubinat. Akken teẓram, Crif Ḥamani iɣenna ɣef tala ar wanda d-teggra tura, yekker-d deg-s leḥcic, yekker-d deg-s lnat, tettun tala-nni i yesduklen imdanen, anda i ferrunt temsal tulawin, aṭas n leḥwayeǧ. Tala, c'est nostalgique zik, wid ur yeẓran ara d acu i d lqima n tala. Voilà, donc, nettkemmil di lexbarat i d-yeffɣen sya u sya. Di tama n Bgayet, Radio Soummam, akka tettwalim dakini, txebber-d belli yella yiwen n réseau n setta yemdanen, sɛan gar 19 akked 28 iseggasen, xeddmen un trafic de faux billets n 200 000. Donc, rebɛa yeger-iten lḥebs n leɛḍil le procureur, ma d sin nniḍen yeǧǧa-ten sous contrôle judiciaire. Voilà. Donc, wiki d isallen i d-nxeyyer sya u sya, tura ma neqqel-d ar waṭṭan n Covid, akka tettwalim di tmurt n Lezzayer, yennerna s 409 yimdanen i yuḍnen nniḍen, d ayen yessawḍen tura uḍnen di tmurt n Lezzayer 40667 au total. Sebɛa wwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessawḍen wwḍen leɛfu Rebbi 1418 n yimdanen di tmurt n Lezzayer. Iḥudd Rebbi ḥlan 306, u d ayen yessawḍen 28537 yimdanen iduwan ḥlan, lḥemdullah, ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ. Di Tizi Wezzu, lwali yewwi-d awal iḍelli bac ad ixebber imezdaɣ belli le confinement-nni ixedmen ɣef teɣzi n 15 n yum yekfa, xedmen confinement i temdint n Tizi Wezzu akk d temdint n Draɛ Ben Xedda, umi ssawalen zik Mirabeau. Lwali n Tizi Wezzu, Muḥemmed Ǧameɛ, yenna-d belli le confinement, il est levé sur la base d'un rapport, et cetera, la commission sanitaire, donc les conseils n wid yesɛan lexṣaṣ di temsalt-akini. Imahat ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n tteswira tecbeḥ aṭas, tecbeḥ, tecbeḥ aṭas. Takini d yiwet teqcict tafriqit iwumi ssersen taqendurt akked lfuḍa. Muqlet kan acḥal tecbeḥ. Ad tt-iḥrez Rebbi, ad tt-iḥrez Rebbi, u ad tt-iḥrez Rebbi. Bien sûr, ussan-akini tella une campagne bac akkenni radio, bac rruba, ruḥ ad d-iniɣ rruba, nniɣ-d radio, rruba n teqbaylit ad d-tuɣal, axaṭer tecbeḥ, d yiwen n llebsa, d yiwet n llebsa tezmer tameṭṭut taqbaylit tezmer ad texdem yis-s, ɛla kulli ḥal, xas akkenni kul yiwen le goût-ines, xaṭer ma teqqel ar dinna, ula d irgazen ilaq ad srusen ibernyas, ula deg unebdu. Ma trespektim la tradition, ilaq ula d irgazen ad xedmen akkagi. Donc, tella-d une campagne bac akkenni rruba n teqbaylit ad d-tuxem. D lɛali, d lɛali, ɛla kulli ḥal, surtout akken ad s-fken lqima aṭas i tqendurt n Leqbayel, nekkni neqqar-as taqendurt neɣ rruba n Leqbayel, taqendurt n Leqbayel, bac mačči kan ad tt-srusen teqbayliyin, ad tt-aɣen leǧnas, u les couturières n tmurt n Leqbayel ad rebḥent, ad xedment ṣṣenɛa-nsent, xas akkenni, xas akkenni, ma yella leḥḥunt, ma yella leḥḥunt, xawtek, xawtek tmurt n la Chine, ad tessufuɣ tiqendyar, imahat xir, xir tid yettnuzen dagi ɣur-neɣ, akkagi, ṣṣenɛa-nsen, ayen ileḥḥun ad t-id-ssufɣen ula d nutni. Ɛla kulli ḥal, c'est ça, d takini i d ayennat, d taki akka i tettwaxdem, akka i tettwaxdem ddunit tura, la mondialisation, voilà. Ad nfak s tteswira-yakini, la plage Tasalast di Tegzirt, muqlet kan, muqlet kan lɣaci i d-yerzan ar dinna. Vraiment, c'est quelque chose de phénoménal. Voilà, c'est, acu ara wen-d-iniɣ, c'est exceptionnel. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini. Malheureusement, teḍra-yaɣ-d la déconnexion. Aṭas n wid iḥemmlen tadwilt ruḥen, u mazal tettruḥ la connexion, tettuɣal, tettruḥ, tettuɣal, ur neẓra acuɣef. Ur neẓra ara. Mazal ad vérifiɣ mliḥ, mazal qeɛdeɣ akked ttawilat, ad nẓer ar zdat, ad t-id-nuqem. Xas yeɛni ṣṣut tura iqeɛɛed, voilà. Tura ma tebɣam, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel kan akka s lɛejlan, ma ulac ad neḥbes dakini, axaṭer i tikkelt nniḍen yeḍra-yaɣ-id problème akini, les déconnexions. Donc, ma yella wara d-yessiwlen, balak c'est la connexion, ɛla kulli ḥal ussan akini, elle n'est pas stable la connexion dakini ɣur-neɣ, ɣef wayakini, imahat, i d-iḍerru wayakini merra. Asiweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ dakini yid-wen kra n lweqt, Ur nṭewwel ara ass-akini, 30 dqayeq kan, ass-akini, c'est raté, c'est raté, voilà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen.